Saib ib qho zeb ntsuam ntawm no, twb thauj los txog hauv lub tsev hauv lub me no los tseem xam maj kub hnyiab, twb tsis muaj neeg hlawv nws xam maj cig ua hluav taws lawm. Cov zeb ntsuam los yog cov thaaj him no ces koj coj los tso ntev no rau hauv tsev nws kub ces nws xam maj cig ua hluav taws cig li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv coj nej mus saib qhov saum no twb yog qhov nws twb kub peb twb tua lawm tab sis mas tsam no tseem ncho pa lawm. Tseem yuav rov qab nqa ib co ka tham hlau hauv no na, nqa ib co ka tham hlau hauv no tuaj ntim cov nim no hmoov pob zeb mos mos coj tuaj hliv rau na. Ib ntsis cov dub dub saum no ces kuj tsis tau ua li cas los yog kuj tsis kub, tab sis qhov tom no na ncho pa lug li qhov nej pom tam sim no, qhov tom no ces peb twb tua hnub ib twb kub, kub me ntsis me ntsis ces peb twb tua na. Qhov no ces nws yuav zoo ib yam teb chaws Thaib los yog teb chaws txawv teb chaws yom. Nyob nyob ces av ci txawj kub hnyiab txawj ncho pa txawj cig na. Qhov no ces kuj yog ib qho uas, cov no kuj yog ib co zeb ntsuam los yog kuj yog ib co nim no Hmoob hais tias zeb ntsuam ho Nplog lawv hais tias thaaj him na. Tus phooj ywg tab tom mus tua na, tsoom phooj ywg sawv daws saib zoo zoo na. Qhov no ces tiag tiag los qhov no tsis dag los. Cov zeb ntsuam no ces koj muab coj los tso rau qhov chaw sov thiab coj los tso ntev no ces nws cig na. Tus phooj ywg tseem muab cov hmoov pob zeb coj pes tua na. Ib pliag kuv mam coj nej mus kom saib kom ze tshaj no, los yog kuv mam rub kom ze los tshaj no, tsam no nws tab tom coj mus tua na. Qhov no ntag na, qhov no yog qhov nws coj pes hliv rau na. Tam sim no ces yeej ncho pa lug li no. Ncho pa no yog tias koj tsis muab cov hmoov pob zeb mos mos no coj los pais tua ces nws yuav cig na, nws yuav cig ua nplaim hluav taws kub vaj kub tsev li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv saib thaum pib mus kom txog thaum xaus, qhov no muaj tshwm sim thiab muaj tseeb tseeb na, qhov no tsis yog dag. Qhov no ces kuj yog ib lub tsheb los yog tias ib lub cav uas tsav ntaus cov mev no mus rau xaim pha na. Qhov no muaj tseeb tseeb tshwm sim nyob rau teb chaws Los Tsuas no na. Qhov no mas yog ib qho av uas thauj los xwb, tiam sis mas nws xam maj cig na, koj coj los tso rau hauv ib lub tsev los yog coj los tso rau ib thaj chaw qhov twg ntev hnub ntau hmo ces nws xam maj kawm duab tha maj xaj, nws nyob nyob ces nws cia li cig nws ua nplaim hluav taws li na. Ces tam sim no ces wb tab tom tuaj tua, tam sim no ces wb tab tom tuaj tua na, tsis tau cig, thaum twg yog cig no kuv mam thaij rau nej saib na. Tam sim no ces nws ncho pa lug no xwb, li qhov nej pom tseem ncho pa tod xwb. Yog tias ncho pa li no koj tsis tua ces ob peb hnub tshav tshav ntuj kub ces cig ua nplaim hluav taws ib yam txawv teb chaws lawv pom ntag na. Qhov no ces hnub ib twb kub me ntsis me ntsis tab sis qhov kub es ncho pa cig ua nplaim ntawd ces kuv tsis tuaj na. Kuv tsis tuaj ces lawv twb muab tua sab tod qawj tab lawm ne. Lawv twb muab tua ces twb tuag lawm na. Qhov xws li qhov nej pom plooj plooj los yog qhov dub dub tom no ces twb muab tua tuag hnub ib no. Ces ob hnub no lawv rov qab xeeb nawm tuaj hais tias ncho pa loj heev lawm kom tuaj tua no ces tuaj txog ces nws kuj yog ncho ncho pa no yog tshav tshav kub ces ib pliag cig no na, cig ces nqa dej thiab nqa cov hmoov xub zeb no tuaj nphoo rau ces nws rov qab tuag lawm no na. Qhov no ces nyob nyob nws cig nws xwb tiag, qhov no tsis muaj neeg hlawv li tiag qhov no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv saib thaum pib mus kom txog thaum xaus na. Xws li txoj hauv no kuj yog ib txoj xaim pha, xws li hais tias cov pob zeb los yog cov zeb ntsuam lawv thauj los tso rau ib lub tham los yog ib lub tsev loj loj nyob sab pem ces nws yuav xaim pha yuav muab rub los rau no, yuav coj los nchuav rau ntawm cov pawg loj loj li qhov nej pom ntawm no ces nws thiaj xam maj cig tau. Qhov no tshwm sim thiab muaj tseeb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg paub thiab pom no ceev faj na, cov uas mev nyob rau sab xeev khuam los yog qhov txhia qhov chaw lawv tuaj tso los yog tias lawv tuaj kaus tso ua pawg loj loj tom tej nej txhob lam mus tsev ze ze nyob na, kub hnyiab na. Tiam sis mas yog hais tias nws nim no ntub ntub no ces nws kuj tsis kub tau thiab. Nws coj los tso rau hauv vaj hauv tsev vaum vaum ib yam lub tsev no ces koj tsis saib ces tsev kub hnyiab tag yeeb vim yog tsis muaj leej twg hlawv los yog nws cig nws dua ib tha maj xaj na. Tam sim no ces wb tseem tuaj no na, wb tseem tuaj nqa cov ka tham no tuaj txawb ces wb yuav no nqa cov hmoov xub zeb tuaj tua li qhov ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hnub twg kub thiab ncho pa loj tshaj no kuv mam rov qab thaij rau nej tau saib na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.